Fideo dosbarth i chwith ar gyfer y mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Anhafaliadau cwadratig. Sylfaenol, mae anhafaliadau cwadratig yn anoddach na'r eillinol o achos mae graff y cwadratig yn mynd i lawr, a nôl lan, neu i fyny a nôl lawr. Mae pigyn ganddo, a mae'n naill maximum neu mae'n minimum, i safbwynt neu i chafbwynt. Felly gallwn ei ddatrys gyda algebra neu yn graffigol, neu cyfuniad o'r ddau. Gwelwyd enghraifft o hyn yn y fideo blaenorol. Lle awn ni drosto fe to. Ar gyfer pa werthoedd o c y mae c sgwâr minus 4c minus 12 yn fwy na, yn hafelu neu yn llai na 0. Yn gyntaf, gallwn ffactorio'r mynegiad cwadratig. Ni angen ffactorau minus 12 sy'n addo i roi minus 4. Felly ffactorau 12 yw'r rhain. Ni'n gwybod bod y term canol ni'n minus, felly mae angen yr term fwyaf, y ffactor fwyaf fod yn minus, a ni angen swm y ddau fod yn minus 4. Fel ni'n gallu gweld, tyna'r ddau rydyn ni angen. Felly mae c sgwâr minus 4c minus 12 yn mynd i fod yn hafelu c plus 2 lluosi c minus 6. Gwyddwn bod gwreiddiau'r cwadratig yma yn minus 2, bydde minus 2 yn gwneud hwnna'n 0, a bydde c yn 6 yn gwneud hwnna'n 0. Felly dyna'r gwreiddiau. Y dull gorau ddarganfod pa werthoedd ar gyfer c sy'n rhoi'r canlyniadau yma yw ei fraslunio. Felly gwyddwn bod siap yn siap cwpan, mae c sgwâr, mae'r cyfernod o flaen c sgwâr yn 1, felly mae'n positif, felly mae siap cwpan dyn ni. Felly dyna'r siap sydd gyda ni. Ni'n gwybod bod e'n mynd bod y gwreiddiau'n minus 2 a 6, felly mynd trwy'r uchelyn x ar y ddau bwynt yna. Os ni angen bod y mynegiad yn positif, hynny yw fwy na 0, rydyn ni angen y ddau rhan yna o'r graff, sef llai na minus 2 neu fwy na 6. Felly, c yn llai na minus 2 neu c yn fwy na 6 yn golygu bod y mynegiad ni yn positif. Yn hafel i 0, ni'n mynd i gael y ddau bwynt lle ni'n croesi'r uchelyn x. Mae c yn hafel i minus 2 neu c yn hafel i 6 yn gwneud y mynegiad yn 0 o'r ddau fracet. A wedyn ar gyfer llai na 0, os ni moyn yn mynegiad ni'n llai na 0, ni angen y gwerthoedd sy'n rhwng minus 2 a 6. Ni angen minus 2 llai na c llai na 6 i wneud ein mynegiad ni yn 0. Nawr gallwch chi drio gwerthoedd i fewn y mynegiad gwreiddiol i weld beth sy'n digwydd. Felly gallwn ni ddod i x yn 0 i fewn i hwn a ni'n cael minus 12. Felly ni'n cael ateb negatif. Gallwch chi ddod i gwerthoedd ar y ddoi ochr hefyd i wirio beth sy'n digwydd. Sylfaenol, fe allwn ddatrys anhafaliadau cwadratig gyda algebra, ond mae'n rhaid bod yn ofalus. Mae'n hawdd gadael allan rai sefyllfaoedd neu cael yr anhafaledd yn pwynto i'r ffordd o gwmpas, ffordd anghywir. Enghraifft gyda yn ffactorio. Mae'r mynegiad yma yn mynd i ffactorio. Felly, ffactorio hwn ni'n cael x plus 4 lluosi x minus 1 yn rhif positif fwy na 0. Hwna'n golygu bod yr bracet cynta yn llai na 0 a'r ail bracet yn llai na 0, neu y ffordd arall o gwmpas bod y bracet cynta yn positif a'r ail bracet yn positif i gael ateb, ni'n llosi nhw i gael ateb positif. Fel, drychwn ni ar y ddau yma i ddechrau. Felly, tynnu 4 o'r ddau ochr, ni'n cael x yn llai na minus 4,
adio 1 i'r ddau ochr yn hwn, ni'n cael x yn llai na 1. Nawr ni angen y ddau yma i ddigwydd. Ni angen bod x yn llai na minus 4 a bod x yn llai na 1. Mae hwnna yn golygu ni angen yr x llai na minus 4. Llai na 1 a llai na minus 4 yn mynd i fod yn x yn llai na minus 4. Dyna'r ddau ran, ni moyn y ddau sy'n gorgyffwrdd, felly x yn llai na minus 4. Yr ochr arall, os ni angen y ddau y fracet fod yn positif, dau beth yn lliosi i fod yn positif, ni yn mynd i gael x yn fwy na minus 4 a x yn fwy na 1. Felly, fwy na minus 4 a fwy na 1 yn golygu bod ni angen x yn fwy na 1. Felly mae dau ran dyn ni un ateb yma i gael yr mynegiad yn positif. As edrychwn ni arna ar graff, ni'n gwybod bod ni'n croesi yn minus 1 ac 1. Ni angen y darnau positif, felly y ddau ddarn yna fwy na 1 neu llai na minus 4. Felly chi'n gallu gwneud gyda algebra, ond bydde werth checo gyda llunio graff hefyd. Mae'n graff x positif, felly ni'n gallu dangos y siap fel siap cwpan. A ni angen y ddau ochr yna. Felly ni'n gallu sgrifennu hwnna fel x yn elfen o minus anfeidredd hyd at minus 4, ddim yn cynnwys i'r bracedi crwn, uniad neu rhwng 1 ac anfeidredd ddim yn cynnwys bracedi crwn. Felly dyna y darn yna, y darn y ddau'n positif, a dyna'r darn yma lle oedd y ddau yn negatif. Enghraifft sydd ddim yn ffactorio. Nawr, gallwn ni edrych ar hwn a ni'n mynd i gwblhau'r sgwâr. Gallech chi ddod fe mewn i'r fformula, ond byddwch chi ddim colli wedyn os ydych chi'n llai na neu'n fwy na. Felly mae werth wneud gyda cwblhau'r sgwâr. Felly mynd ar adio 7 i'r ddau ochr a ni'n cael bod x sgwâr minus 4 yn llai na neu'n hafel i 7. Cwblhau'r sgwâr y chwith, felly x minus hanner, sef 2, x minus 2 di sgwario, minus y minus 2 di sgwario, ar yr ochr chwith, yn llai na neu'n hafel i 7. Felly x minus 2, mae hwnna'n minus 4, adio 4 y ddau ochr a ni'n cael bod x minus 2 di sgwario yn llai na neu'n hafel i 11. Nawr, os ni'n cymeryd isradd, ni'n mynd i gael plus neu minus ail isradd 11, ond gan bod ni'n mynd bod yn llai na neu'n hafel 11, ni'n lle cymeryd bydden ni'n fwy na y minus 11, ail isradd 11, ac yn llai na neu'n hafel i'r ail isradd 11. Felly ni rhwng y ddau. Adio 2 bob ochr i'r 3 ochr, a ni'n cael 2 minus ail isradd 11, llai na neu'n hafel i x, llai na neu'n hafel i 2, plus ail isradd 11. Os dwi'n fwy na, mae bach mwy anodd. Fel oedd dyn ni yma, rhaid chi cymeryd y ddau ochr. Felly, ni angen gweld pa ran i ni angen. Felly, edrych ar graff, a ni croesi'r graff yn 2 minus ail isradd 11, a 2 plus ail isradd 11. Ni angen y darn negatif, felly ni rhwng y ddau fel digwyddodd gynnau. Os ni'n llai na, a ni'n cymeryd ail isradd, mae'n haws na bod e fwy na. Mae angen i ni cymeryd y ddau ochr pen. Felly, ysgrifennu hwnna mewn ffurf set, x yn elfen o'r set sy'n cynnwys 2 minus ail isradd 11, 2 plus ail isradd 11, bracedi sgwâr. Felly dyna'r darn sy'n rhwng y ddau ffin sydd gyda ni. Y ddau wreiddyn lle ni'n croesi'r uchelyn.
Modelu, falle bydd angen defnyddio anhyfaliad quadratig mewn sefyllfa bywyd iawn. Enghraifft, rhoddir dadleoliad vertigol ar gyfer taflau gan yn haflu 12t minus 5t disgwyrio, lle Richter a tir amser wedi'r taflu. Am faint o amser bydd y taflau uwch ben y Richter 4 metr. Dyna beth ni angen dod o hyd iddo. Felly, i ddatrys hyn, mae angen datrys 12t minus 5t sgwar yn fwy na 4. Nawr ni angen yn t sgwar ni i fod yn positif, felly llosi trwy dy minus 1, mae rhaid newid yr arwydd anhafaledd o gwmpas. Felly, 5t sgwar minus 12t yn llai na wedyn minus 4. Llosi trwyddo dy minus 1, newid yr anhafaledd. Felly nawr ni'n gallu cwblhau'r sgwar ar y chwith. Felly ffactorio gyntaf gyda'r 5, cael gwared y 5, rhannu trwyddo dy 5 sy'n positif. Felly t sgwar minus 12 dros 5t yn llai na, gan ni'n rhannu dy rhywbeth positif, diwedd yr symbol ddim yn newid, yn llai na minus 4 dros 5. Cymeryd cwblhau'r sgwar ar ochr chwith. Felly mae t minus hanner hwn, sef 6 dros 5 wedi sgwario minus y term ola wedi sgwario minus 6 dros 5 wedi sgwario yn llai na minus 4 dros 5. Mae minus 6 dros 5 wedi sgwario yn 36 dros 25. Felly adio hwnna i'r ddau ochr, a ni'n cael plus 36 dros 25 ar ochr dde. Nawr, mae hwnna yn rhoi i ni lluosid y 5, felly minus 20 plus 36 dros 25 yn rhoi 16 dros 25. Felly mae sgwar bracet wedi sgwario yn llai na eto rhwng na 16 dros 25. Felly ni'n ffo cymeryd plus neu minus, a gan bod ni'n llai na, ni'n gallu mynd rhwng y ddau, minus 4 dros 5 yn llai na t minus 6 dros 5 yn llai na 4 dros 5. Cofiwch os dwi'n fwy na, mae rhaid chi fynd bob pen, cymeryd y plus a'r minus a mynd bob ochr arall iddyn nhw. Felly adio 6 dros 5 i'r tair ochr. Felly mae minus 4 dros 5 plus 6 dros 5 yn llai na t, yn llai na 4 dros 5 plus 6 dros 5, sy'n rhoi ni bod 2 pumed yn llai na t, yn llai na 2. Felly ni uwchben 4 metr am yr amser yna. Dyna ni'n graff ni. Graff peniweired, taflau, wedi cael ei daflu o'r ddiar, sy'n bach yn lledwydd. Ni uwchben 4 metr am yr amser sy'n rhwng 2 pumed a 2 eiliad. Felly'r amser rhwngddyn nhw bydd 2 minus 2 pumed sy'n 1.6 eiliad. 1 a 3 pumed sy'n 1.6 eiliad.